Country people, una good morning, afternoon, anywhere wey una dey. If na night sef wey you dey watch me so, well done. And una welcome to this edition of Newspaper Torchlight, wey we dey bring una from our daily newspapers, wetin dey happen for our obodo Nigeria. So that you sef go dey know wetin happen today as newspaper dey carry am. Today, we get, like, four newspaper wey we wan torchlight. The first one na be the Guardian newspaper. And the first story wey we wan read from the Guardian newspaper, e talk say police don arrest one pastor and three other people sake of say e be like say dem rape for inside Lagos. Yeah, accusation wey dey against dem say dem rape inside Lagos, one pastor and two people. That one you go see am for the page 12 of the Guardian newspaper. For the major tori wey the Guardian newspaper carry, e talk say, e dey talk of how Nigeria, okay, e dey talk of how the free trade deal wey Nigeria don enter, so how e go take favour Nigerians, how e go take, you know, how e go take favour us, e dey on top, for the front of Guardian newspaper. And that tori, you go see am for the page 6 of the Guardian newspaper. Make you go there, go read the full tori for there. For the back page of the Guardian newspaper, wey be the Guardian Sports, e carry say, "We wan prove una wrong o, all those wey una don write us off, we dey talk this one, na be the Super Eagles of Nigeria." Sake of say, dem say, una say una don write them off for their performance against Madagascar, say na dem sef say, okay, say this shame, dem no go carry am. Make dem for prove una say e no be as una think. Okay. The next one we get for here, na be the Daily Sun newspaper. For the top of the Daily Sun newspaper, the story wey e carry be say Nigeria dey target 30 billion as our President Muhammadu Buhari say as e don turn prince on top of the Africa Free Trade Pact, say Nigeria dey expect say dem dey target 30 billion naira. You see that tori for the page 5 of the Daily Sun newspaper. Okay. For the major tori wey the Daily Sun newspaper dey carry, e talk say unrest don dey, katakata don dey, people don dey, some kind movement don dey happen over the Ruga matter. No? You see that tori for the page 5, 39 and 44 of the Daily Sun. Okay. Say most southern Middle Belt leaders don dey talk say e get other plans wey dem get, wey government get on top of the Ruga matter. Make una go page 5, make una go see am. For the downside of the bottom, Daily Sun newspaper, e carry say Atiku and PDP say dem don call witnesses against our President Buhari today. This you see am for page 6 and 7 of the Daily Sun. Then e talk say, another tori dey carry say lawyers, dem don dey talk say dem wan go find the cause of Abiola death. Say thing wey kill Abiola since 1998. Say dem wan go find the way, say dem wan go find the root cause of that death. See that tori for the page 3 of the Daily Sun newspaper. Then for the same bottom part of Daily Sun, the tori wey carry say Nigeria Air Force fighter jets say dem don bomb Boko Haram camp for inside Borno State. You see am for page 6 of the Daily Sun. Make we carry our leg, make we move to the Punch newspaper, wey for the top part of the Punch newspaper, e carry say investors don inject $110 million into 44 Nigerian tech startup, wey be small small business for the tech industry. Say investor don inject $110 million inside Nigerian small small tech businesses. You see that tori for page 31 of the Punch newspaper. Okay. Tori wey e carry next to that one, e talk say court don order federal government say make dem publish the details of the contractors for inside electricity deals wey dem do wey don run. All those contractors wey don do contract with government, for the power sector wey dey get problem for Nigeria, say make federal government publish all those contractors wey don carry their leg dey run. I don't know where dem dey run go. So make dem publish am, dem make the whole world know say, okay, na this one and this one na im dey make light no dey for Nigeria. The major tori for the Punch newspaper dey carry say, make una defend una land o. Na who dey talk that one? Na Ooni of Ife and Wole Soyinka, na im dey tell Nigerians say fresh plots don dey on top of the Ruga settlement. So, no, no, you go enter page 2, go find out the plots and the land, sorry, this thing wey dem dey talk about there. Okay. For the down, the lower part of the Punch newspaper, the tori wey carry there be say dem don kill six people for inside fresh attack for Katsina State. Dem don kpai six people. Sha. You go find that tori for page 7 of the Punch newspaper. For the page 10 of the Punch newspaper, the tori wey carry there be say, Almajiri, say dem be security threat to our state. Who dey talk that one? That be the Nasarawa State governor. He don come out now, he don dey yarn say these Almajiri children, say na security threat to Nasarawa State. Now we see that story, full gist on top of page 10 of that newspaper. Last one wey dey my hand this morning, na im be the Daily Trust newspaper. And the tori on top of the up part of the paper, e carry say woman, wey be 19-year-old woman, say e don stab her brother to death. Wow, this kind wickedness be that one. You see that tori for page 36 of the Daily Trust newspaper. Okay? Then the tori wey join body near that one small, na im the one wey dey talk say Obaseki, wey be the governor of Edo State, say im wan probe Oshiomhole, wey don first rule the state before e collect am for im hand. Say im wan probe am over the issue of contracts wey dem do for hospital matter. You see that tori for page 6 of Daily Trust newspaper. For the down part of Daily Trust, tori wey e carry be say APC, wey be the All Progressive Congress, say dem don say talk say as e don be for the primary election wey dem wan do for inside Kogi State, say na the indirect primary system dem wan use. Indirect primary system na dem wan use for APC for inside Kogi State. Okay, that tori you go see am for page 13 of the Daily Trust newspaper. The one wey be page 10 for inside Daily Trust dey carry be say ASUU don talk say our Presido education policy, say e wicked. Na wicked policy na our Presido get for education. Make una go page 10, go read the full details of that gist. My people, so we dey end am for today edition of Newspaper Torchlight. Make una join me again next time as we bring una wetin dey happen for the country for as newspaper still carry am. Until we come your way again next time, thank you for watching this one. Bye bye.